sacamos de la basura. Amiguitos, vamos a hacer un gusanito. Un gusanito, soy un gusanito, Gusanito, un gusanito. soy un gusanito, Vamos a hacer soy un gusanito. Estoy hecho de plastilina. Hoy que lo que haré, soy un gusanito. Usted busca a Dylan y Gabriel de Tuta. Mira. Y vivo en la calle 60 de por vida.